Enfeksiyon sonrası geçmeyen öksürük şikayetlerinde artış. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Siyah Ahmet Atlı, enfeksiyon sonrası geçmeyen öksürük konusunda uyarıda bulundu. Biz de çok çevremizde karşılaşıyoruz. Tabii. Hani hastalığı geçmiş ama öksürük bir türlü bitmiyor. Neymiş bunun sebebi? Mevsimsel geçişkenliklerde solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığı artmakta. Özellikle kış aylarında biz toplumda çok fazla gördük. Bu kış özellikle çok fazlaydı. Çoğunlukla da viral enfeksiyonların sebep olduğu solunum yolu enfeksiyonları. Yani burunda akıntı, hapşırma, öksürük, genel vücut ağrısı, ateş gibi şikayetlerle kişiler başvuruyor. Daha çok rinovirüs, RSV, influenza, adenovirüs gibi etkenler sebep olmakta. Buraya kadar her şey normal. Ancak kişiler enfeksiyonu geçirdikten sonra geçmeyen bir öksürük başlar. Bu öksürük özellikle 3 haftadan fazla ve 8 haftadan az oluyor. Fakat bazı hastalarımıza 8 haftadan fazla da olabiliyor. Ve bu da gereksiz acil başvurularını artmakta, kişinin yaşam kalitesini bozmakta. Özellikle çoğu hastamızda baş ağrısı, uyku bozukluğu, idrar kaçırma, göğüste ağrı gibi, hatta çok öksürmekten kaynaklı boğazda tahriş ve balgamında kan gelme şikayetiyle tarafımıza başvurabiliyor. Pandemiden sonra bu virüslerin uzun süredir az görülmesi ve bu kış özellikle bir patlama yaşanmasına sebep olduğunu düşünüyoruz. Ve viral enfeksiyonlar olduğu için de uzamış öksürüğe sebep oluyor. Özellikle Ocak ve Şubat aylarında kış polikliniğimize başvuruların yaklaşık %50'sinden fazlası sadece enfeksiyon sonrası öksürüktü. Bu bizim için korkulacak bir durum değil. Grip, nezle, soğuk algınlığı adına ne dersek diyelim, ondan sonra başlayan öksürük 3 ile 8 hafta arasında sürüyor ve %80'ine kadar kendi kendinden geçebiliyor. Kişinin burada panik yapmasına gerek yok. 8 haftadan fazla bir süre devam ederse ve üzerine balgam eklenirse, kan tükürme eklenirse, ateş olursa, nefes darlığı eklenirse o zaman bir uzmana başvurmaları gerekmekte. Enfeksiyon sonrası öksürüğün sağlık sistemine maliyeti de çok fazla. Dolayısıyla bu hastaların acile 4-5 kere başvurduğunu görmekteyiz. Çocuk yaşta kişiler immün sistem bağışıklığının zayıf olduğu kişiler, koah gibi, astım gibi solunum yolu hastalığı olan kişiler, kanserli hastalar ve kronik hastalıkların risk altında olduğunu görmekteyiz. Evde kendi kendine bunu yönetebilir aslında. Bazı önlemleri sıralarsak eğer evin içerisinde muhakkak kalorifer ya da sobalı evin üzerine muhakkak bir bardak su koyup evi nemlendirebilmeleri lazım. Bunun yanında balın içerisine zencefil ya da karabiber koyup yatmadan önce, tabii şekeri olan hastaların dikkat etmesi lazım, tüketebilirler. Bitki çayları tüketebilirler ve sık sık ılık su tüketmelerini tavsiye ederim. Panik yapmamak lazımmış değil mi? Acili diyor boşu boşuna meşgul etmeyin. Hani bir 8 haftaya kadar normal, evde kendiniz idare edin diyor doktorumuz. Yani normalmiş, olabilirmiş geçmeyen öksürük. 8 hafta tabii. Uzmanlar öyle söylüyor. Diyorlar ki bu bir dışa vurumdur. Aha. O hastalığı geçirdikten sonra o öksürük gelebilir. O normaldir. Normal. Panik yapmanın bir evde anlamı yok. çaylarla, Evet. zencefil, onlarla biraz Boğazı desteklemek rahatlatmak lazım, lazım. rahatlatmak Doğru. lazım.